kuriaon namanguluhok kami di bagasan agam pasu-pasu nabui idaung muna dohot dayong muna marhite-hite aka ngoluni keluarga ngoluni aka pinopar muna. Di kesempatan dohot sude aka parhalado full timer dohot aka pangula partohonan di huriat tahun boi nian lam tudeng ganna di pakobasion di partikian namanihut. Tangyako kamu mahami amang inang tangiang marsi tangiangam mahita. Asa anggiat nian lam tudeng ganna pamujiota tutuhani. Di bagasan tikion kuberek kami akahita naro di natalon jumlana kubereng martimbakon tahun nasalpu gumodang donaro akan nama balu di tahunon dang nahudokon namar tambah nama balui alai naro alana di tahun nasalpu anggoso sala au aka ama nama balu holan dua do tahe anggoso sala au hala amang tampu bolon dohot ala amang sada anggoso sala au di tahun nasalpu 2020 ape di tahunon martamba doa ka amanami naman dohoti natal nama baluon permunak saya adong mapartikian pacupang musek di aka natal di aka tahun baru di partikian napi nasahat nih mahamu amanginang sehat mahamu saludna gajang ma umur muna debatama nama masu kamu mau lihat tema selamat Natal ma dihita saludna. Napaduahon kata sambutan ima mewakili Dewan Diakonia ima inang Diakones Boru Simacitak. Horas ma ditamangin ng Shalom. Idatang ka. Lahu hormati kami inang Pendeta Resort, inang Renti Bornay Baho, inang Bibol Pro Lestari Burutaba, amay